Jetzt also die Ampeln an. Mit der Startfreigabe in diesem Augenblick. Marvin Kirchhofer kommt sehr gut weg. Auch Jason Krämer hat einen ordentlichen Start erwischt. Kuba Leski, der eigentlich freie Fahrt hatte, wird aber wohl dann aller Voraussicht nach doch die dritte Position behalten können. Da ist Titi Domche mit dabei gewesen, sein Teamkollege. Volstart. Nee, nu. Licht is uit, Wijnskens is goed weg, maar Graaf is ook beter weg. Graaf is beter weg aan de binnenkant. Dat betekent dat hij waarschijnlijk in de tafel kan hebben. De Duitser inderdaad pakt daarmee de leiding van de wedstrijd. Wijnskens blijft 2. Oranje Auto zelf zit in de derde positie. Bleibt wieder stehen, hoffentlich geht diesmal alles gut. Nein, es geht natürlich wieder nicht gut. 2 sind drinnen geblieben. Jawohl, einmal das Auto von Markelov und natürlich auch das Auto vom Sieger. Kijken we naar de lichten. De lichten, zodra die uitzet mag hij weg. Hij voert langzaam het tempo op. Gaat dat BMW-palletje lukken? Dan komt de BMW al naar voren aan de buitenkant van de baan. De BMW van Unafi. En gaat